sinn elo schonn déi drëtte Kéier mat menger Klass hei an et ass ëmmer erëm eng flott Erfarung fir mat derbäi ze si beim Rock de Rack. Et ass eng super Organisatioun a vrun allem d'Thema ass eppes wat eis alleguerte betrefft. Chancëgläichheet zwëschent Fraen a Männer ass och an eiser Gesellschaft nach ëmmer en Thema. Ech sinn ëmmer erëm frou heihin ze kommen, well et ass super organiséiert, et gëtt Iessen, e Buffet, an de Buffet ass extrem villfälteg, dat heescht et gëtt vegetaresch, et gëtt vegan. En plus brauch een sech ëm näischt ze këmmeren, et ass alles vu vir bis hannen organiséiert. De Rock de Rack ass mega. Ech sinn all Joer nees begeeschtert vun der Diversitéit vun de verschiddenen Atelieren, déi souwuel informativ wéi och interaktiv sinn. An all Joer kommen nei Atelieren derbäi, sou dass et am Fong ni langweileg gëtt. Zum Schluss gëtt jo ëmmer en Rock de Krees gemaach, wou d'Schüler hir eege Meenung kënnen fräi soen, wou och jiddwereen déi Meenung kann héieren. An et ass extrem diversifiéiert an wierklech ganz, ganz interessant ze lauschteren.